Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík, 9 mac, 2024, World News TV torfóttun añí Hicam Rahman. Hóboror surhí: Sair Maloit 50 zon manúic mari Mog bagir elzam militeri kaunsilor uore. Zamduli kemp fundorot Arsar bura hórkot zari asé. Iranor hoóñra húciyari musolmanoré zulúm gorédde híinor uore. Zoldi zoldi bút gorón zorurot óiye bóli Bangladesh National Partyr rikuwes. Hóboror kúlasa. 9 tarík Septembaror mazé Mog bagiye ziyán bidiyo bair goijjé, híinor mazé ziín mora lac ókkol asé, híin bekkúnor militeri kaunsile zet tren loi hámla gorí mari félaiyé, en hoiyóre zasé militeri kaunsilor uore elzam diyé. Ziín 50 zon manúic Mog bagiye bidiyo gorí deháiye, híin bekkún Arsa, Arusur, endilla Rohingyar atiyar dóijje dé manúic en hoiyóre zasé bidiyor mazé hoiyé. Aró íinnin Mondu Sailmaror mazé ziín Mog bagiye bidiyo gorí deháiye, híin bekkún farar pablik manúic dóri dóri mari félai, héndilla zet filingor mazé maijjé en hoiyóre zasé militeri kaunsiloré hósorit félaibolla bóli yián Mog bagir polisi bóli zana giyé. Aró Mog bagiye bidiyor mazé aró hoiyé dé híin bekkún Arusur manúic en hoiyóre zasé bidiyo estetmentor mazé boyan diyé. 16 tarík Arusuye yíanor uore ziín Arusur manúic hoiyóre ziín Mog bagiye félaiye, híanor ulla Arusuye hoóñra estetment lekí, ér honó Arusur manúic nái en hoiyóre zasé saf saf inkar goijjé Arusuye. Mog bagiye beca beci Rohingya koum ókkolóre odor baára zulúm gorí niz ektiyari hókumot kayem gorí Rohingya sára dec banai Rohingyar uore zulúm gorí Mog bagiye aró militeri kaunsilor uore hoóñra saf toiyar gorí Rohingya mozlum ókkolóre zulúm gorí mari félai, dhoilla bodhoilla dhahañti, rep, kidnaping ín gorí bekkún militeri jantar uore elzam di Mog bagiye polisi ekting gorédde yíano zana giyé. Mog bagiye aró Rohingya koum ókkolóre héndilla ziín nojuwan ókkol asé, híinoré Mog bagir hamot gólafon gorí dores finái duniyaré dahái, añára bekkún loi ham gorír, añára diskriminecon nogorír, en hoiyóre zasé polisi i gorí mari félai kessú burá manúic ókkolóre modot defón gorí duniyaré dahádde bóli yíano zana giyé. Zamtuli kemp 15, 16 híinor mazé Arsar bura hórkot aijjó foijjonto zari asé. Yíanottún hoddin ageyó Orustul beca beci goijjíl, Rohingyar gura fuain ókkol beca beci cóhid gorí félaiyé, beca beci manúic ókkol mari félaiyé dé asé. Híinor elzam loi Bangladecór APBn fulice Arsar hórom maicor dhai ókkolóre gereftar goitté giyére thaimor mazé fulicor uore guli solai hámla ókkol goijjé dé yíano saf saf dahá giyé. Endilla gorí Arsaye kemot dhoilla bodhoilla bura hórkot goródde óile Rohingya koum ókkol muúntu zaiyóre beca beci duk faibó, hána fani loiyó duk faibó dé yíanor cubá asé bóli zana giyé. Yíanolla bóli Rohingya koum ókkolóttun sulukor saté Arsa hon zagat asé, Arsa hoçé hoçé asé, híinor hétaf abas tulónnan beca beci zorurot óiye. Bangladecór hókumote Arsar hórom maincór membár ókkolóre nozorbondi, gereftari hámaka zari rakíbo buli Bangladecór ABUN or torfóttu zanaiyé. Yiántun hoddin agoiyó beca beci ARSAr bodda bodda komandar ókkol gereftar goijjé dé dahá giyé. Héndila gereftari íba honó hálotor mazé estop noóibo, hámaka joldi joldi gereftar gorí kanuni sáza di zaibo buli Bangladecór hókumotor torfóttun zanai giyé. Iranor hoóñra húciyari musolman ókkolóre zulúm goródde híinor uore. Gelle haliya Indiyar mazé musolman ókkolór uore beca beci dórmo forók gorí zulúm goródde híinolla buli Indiyar hókumotóre hoóñra húciyari diyé. Aró Iranor zibá muslim lidar Ayatullah Khomani asé, híbaye aró hoiyé dé ki, ziín Bormar musolman ókkol, Gazar mazé musolman ókkol, Indiyar musolman ókkol beca beci zulúmot toziyat asé dé híin joldi joldi bondó gorá yían beca beci zorurot óiye. Irane aró hoiyé dé, añára honó hálotor mazé musolman ókkolóre zulúm goródde híinor mazé añára bordac nogoríyum, hámaka añárar kepasiti loi añára lori zaiyum hoiyóre zasé vidiyo especor mazé boyan diyé. Aziyar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.